So today, the Akhne Kimchunavi, Tanik, you mean top head mood at that mountain of some no mood is so tan. Tire had a way, bantam the stretch up by trimming gang it fur. Rumor call had a way bantam the stretch up by the twer gang. And just top head mood, maybe when that tongue some rap time at the runner borrowed that day. So by the young runners of my uncle, young aunt, could have you apply my lurgy man day, be brought high young, go the mean gang it fur, the young chis a tray. Chàng chớ vì mình chúng nó trai thà hẹt ấy bằng chìa mình ở sợi nâng từ mình càng nghe phố tụ bây chìa đây là bao giờ rồi có cửa xa là bao giờ mình là tập hiệu cực rõn à chẳng châm dương ban đầu mình ao dương khoác hạt ấy tặng ớ có dương cua tại mình càng nghe phở càng nghe cái này ní cực nhóm chọn dễ thà dương cua mình càng nghe để chìa lạc là càng nghe ở phía rồi có dương mình mục rộp bò càng nà để dương mình mục rộp bò dương mình business luôn ấy nó có cái hai tặng càng nghe đây chớ càng nghe cái này ní sợ mà với cư mình này thà với đại dương chìa mình ở sợi nâng cứ ảnh ថាយើងអាចរកចំណូលបានដល់ខ្លួនឯងអូខេចាអញ្ចឹងវាមានចំណុចជាច្រើនដែលជំរុញឲ្យមនុស្សស្រីនោះគួរតែគិតពិចារណាមើលថាតើយើងគួរតែរកចំណូលបានដល់ខ្លួនឯងនឹងដោយមិនពឹងទៅលើគ្រួសារ 100%នោះគឺនៅកន្លែងណាទី1បើសិនណាជាយើងទៅធ្វើការ การเงินการเงินการเงินอะไรขยมใหญ่การเงินการเงินขยมมันฟกคลังแต่เลยการรัสเซียเต้จากการรัสเซียนั่นคือวิลล์อ๋อผมพอได้ไปผัวยังไอ้เฟอร์จิตกายคนไอ้เขายังไอ้รอจุ่มโน้ตบ้านในคนไอ้ยังไอ้กับน็อตไปวิลล์บ้านในคนไอ้นั่นวิลล์มอดอินดีพเอนเดนต์ปัตตาเลยยังใจอุติฮอท่ายังจีมันได้สมัยพอมาได้เขาเต้ยังตัดเฟอร์การไอ้เกย์ทอมาได้จ้ะจากจังการน่าได้ยังมีการเงินเฟอร์จุ่มน็อตได้ละอ๋อนั่นคือยังบังการจุ่มในคนไอ้อุติฮอท่าไว้ได้ยังทอบ้านเรียนปีมดแ
ើនវាមានការចងចាំកាន់តែច្រើនយើងប្រើវារាល់ថ្ងៃវាមានការចងចាំនឹងបានយូរប៉ុន្តែបើសិនណាជាយើងមិនសូវបានប្រើវាទេវាទំនេរពេកវាអាចផ្លេចដែរចា៎អញ្ចឹងចំណុចទី2ដែលយើងខំតែធ្វើការខំតែធ្វើ business នឹងក្រៅពីបង្កើនចំណេះផលយើងដែលយើងមានហើយគឺយើងចង់បានបង្កើនចំណូលនៅក្នុងគ្រួសារត្រូវឯងយើងចង់ earn extra income ទោះបីជាគ្រួសារយើងគាត់អាចផ្គត់ផ្គង់យើងបាន 100% ក៏ដោយប៉ុន្តែវាមិន hurt ទេត្រូវឯងវាមិនធ្វើឲ្យមានអីមានភាពខុសឆ្គងទេបើយើងអាច earn extra income បានដោយខ្លួនឯងអញ្ចឹងយើងអាចយកលុយនឹងមក sale ទៅយើងចង់យកតែធ្វើអីក៏បានដែរពីព្រោះអានឹងគឺជាលុយ extra income ដែរប្តីផោះយើងគាត់មិន expect ពីយើងឯងអញ្ចឹងវាមានភាពងាយស្រួលមែនតើសម្រាប់យើងបើយើងចង់យកទៅជួយក្រុមគ្រួសារឬក៏យើងចង់ទៅជួយអ្នកណាមួយដែលយើងគិតថាយើងចង់ធ្វើ donation ឬក៏យើងចង់ទៅធ្វើអីផ្សេងផ្សេងគឺយើងអាចយក extra income ហ្នឹងទៅធ្វើបាន right ឬក៏យើងចង់ទៅធ្វើ investment ក៏យើងអាចធ្វើបានដែរពីព្រោះហ្នឹងគឺជាចំណូល extra បន្ថែមដែរក្រុមគ្រួសារផោះយើងហ្នឹងគាត់មិនដែរ expect ថាចង់បានពីយើងឯងអញ្ចឹងបានន័យថាចំណេះក៏យើងបានកើនឡើងចំណូលក៏យើងបាន increase ដែរអូខេហ្នឹងគឺជាចំណុចទី2រីឯចំណុចទី3អ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងទេនៅពេលណាដែលយើងមានការងារធ្វើគឺយើងមិនទៅធ្វើម្នាក់ឯងទេបានន័យថាយើងទៅធ្វើការនៅក្នុង office យើងស្គាល់មនុស្សអញ្ចឹងពេលមកកន្លែងទៅកន្លែងគឺយើង build up network រួចទៅហើយអញ្ចឹងហើយបានន័យថាយើងទៅធ្វើការយើងបានចំណេះយើងបានលុយហើយយើងបានបង្កើត network គឺយើងមានស្គាល់គេស្គាល់ឯងនិយាយទៅយើងបានជួបមនុស្សវាអាចមានមនុស្សល្អនិងមិនល្អមនុស្សមិនល្អយើងមិនចាំបាច់និយាយទេប៉ុន្តែមនុស្សដែលល្អគឺវាមានប្រយោជន៍មែនតើនៅពេលដែលយើងមានបញ្ហាគឺអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងគឺគេអាចជួយយើងបានចា៎អញ្ចឹងអា network នេះគឺវាសំខាន់ណាស់ពីព្រោះយើងរស់នៅជាលក្ខណៈសង្គមអញ្ចឹងបានន័យថាយើងមិនរស់នៅតែឯងទេយើងអត់អាចស្គាល់ត្រឹមតែគ្រួសារយើងមួយដូចតែជាប្តីយើងកូនយើងហើយខ្លួនយើងមិនអាចធ្វើចឹងបានទេអញ្ចឹងបានថាយើងត្រូវរស់នៅក្នុងសង្គមចា៎អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងស្គាល់គេច្រើនគឺយើងបាន build up network បានច្រើនហើយថ្ងៃក្រោយពេលដែលយើងមានបំណងចង់ផ្លាស់ប្ដូរការងារហើយបើយើងស្គាល់គេនៅកន្លែងដែលយើងចង់ធ្វើការហ្នឹងក៏វាមានភាពងាយស្រួលដែរអញ្ចឹងការ build up network នេះវាសំខាន់មែនតើហើយបើថ្ងៃក្រោយយើងចង់ឈប់ធ្វើការ right យើងចង់រកស៊ីដោយយើងមាន network ច្រើនអញ្ចឹងគឺមានភាពងាយស្រួលនៅក្នុងការទំនាក់ទំនងនៃការរកស៊ីដែរចា៎រីឯចំណុចទី4ចំណុចនេះល្អមែនតើមិនថាយើងទៅធ្វើការនឹងប្រាក់ខែតិចឬក៏ច្រើនទេ right ឲ្យតែយើងមានការងារធ្វើឬក៏យើងមាន business ខ្លួនឯងវាល្អសម្រាប់មនុស្សនៅជុំវិញខ្លួនយើងជាពិសេសអ្នកដទៃដែលគេមើលមកយើងឬក៏សាច់ញាតិយើងឬក៏
bom on sạch thai dương cả đói nơi pe để kem mơ mà dướng cái mình cất thai dương nó chưa mình được tại tụm nề ắt càng nghe thở ok nơi tập te háo dương păng lơ cầm láng cruise xa dương tai mình ai phần tai nơi pe na để dương miền càng nghe thở at least we bây giờ sắm máy kem mơ mau dương nó cứ dương miền vài dịu ban đây thai dương miền đầm lầy sầm ra sạch nhiệt để nó chung bình khuôn dương này ri ai chậm lại thì pram chậm lại nên nhầm cất thai sống khan sầm rạp chứ chưa mình say rồi bớt sân na chỉ chưa miên càng nghe thưa nè tụi ốc nè đơn ấy nơi pe để dương miên càng nghe thưa dương miên phiệp đẹp tì nhá nè vì pro tha hai đây pe để dương tật thưa cái chưa mình ai liệt pe cái ai nơi te cái ai cha ốc sợ sợ ốc thật một ấy thời dương thời tay luôn này sa bằng bay cho tới cái lạnh thưa ca bởi dương thưa ca nữa không ở phi rồi còn dương miên một đồng này thông qua xong đây chân ca liệt pe bao giờ nữa còn vì thời ở xong nâng thật nặng phải dương bài ok nhưng chắc mà này thay nơi bây để dương tới thơ ca dương bàn tập tay luôn và tay này tầng ốc nên sẽ máy mơ bỏ sân là dương nơi tè mà ngay mà phải bốn mau dọa mình thơ ca ấy tầng ốc hai dọa mình thời tranh tự chụp này nè kê này tầng ốc nên cực tha dương ai tay luôn bàn hỏa ngày chứ tư tay mê bị sợ dương ạc bàn sắp hồng ok hay cả ai cứ dương bẹt tất cả nơi tè thò mà nè chân tử chân à phiệp đẹp tin pho dương nước ọt miền này chân nước bề để dương tật phương cá mình làm tật chân anh rồi chúng nó bàn thế còn tay cứ dương miền phiệp đẹp tin tiện chân ai khơ ai con cô xa pho dương nước ọt mơ mà ô khơi ô bà bốn nhau ngày nít xa đó tay luôn chân ok hai nam mỗi cana dương tật phương cá dương khơi mật phẹt chung vinh luôn chứ đôi chân này cái thực ca dương chân cái fit right đôi tha cái hạt tràn cái không thay đặt xa riêng cái ấy chứ nước bề đại dương khơi cái ấy chứ cứ vi chia lại cái nào một thì về ao dương đại ba này thà cái nhắm to mà mơ cái thay xa sọc phiệp cái bài nè cái thời khuôn cái fit bài nè chứ mò lại lý cứ dương chẳng thở được cái này chứ ba này thà environment nó chung bên khuôn dương nè vì influence dương mình tan ban hai vị chạm từ pol mà lời dương chẳng hai ban chia bảo mình được chung bên khuôn dương chia mình được positive hay chia mình được đại cho chất thay xa sọc phiệp rồi có cái cho chất fitness một nó normally we encourage ở dưới nâng phương chẳng bàn đài chả đôi chứ nhóm chứ nó phải đạch nhóm tật phơ ca chứ tu tớ và tỏ bình nhắm bài thay trang hơi cứ group nhóm nó miễn xảy xảy buồn nẹ nó cứ nóng khả nịa đã ảnh lý cả lạc mong tư mà máu rồi có sai sập mình tìm chân tên chúc bạn thay vì chỉ hạt bịt mùi là o mình tên đó dưới ác bàn thử exercise bằng ta ở lời nó đọc bê work from home rồi anh quên nâng nông ta cực tục nâng nông office chân bạn này tha nhằm ấy hơi break for hơi cứ tha cho mất cứ thuật ca tại mặt đường chân tư vì ấp sân bàn đá ấy để xa thả ô dương cho sliệp bẹ nhẹ nháy chân tức hề ấy chân cho tư việc hạ bè chân cực tập bị thuật ca tại mặt đường chân ngay bàn này tha áp hiếp đẹp tin phò dương nâng có ấp sân miền đài chân chân khi nhóm con tầm miền bốn phần trong nội đi tới đầm bay ai nè tầng ốc nế chỉ bị xe bông ổ sạch trời dương nâng do tự cực tha tá dương cua tài tịch phơ ca đài on hai hai đấy ban chỉ ca phơ ca nếu vi miền sạch sầm khăn sầm rạp dương là chỉ sạch trầy chàng chân bà sân bông ổ miền comment em xin xem chàng chạy đồng lấy nè tầng ốc nế ai comment below bán hai bà nè tầng ốc nế cho chật video clip đặt thêm phơ tệ tông nâng ca rút nợ bỏ tết rưu môi co cắt phơ investment nè tầng ốc nế có ai cho tập nông YouTube channel hoặc nhóm click lên subscribe rồi có cần đăng chân nơi bên đặt nhóm upload video ấy thamay thamay nè tầng ốc nế nè mình khó khăn chắc sống bỏ cơn.